Кунта республикӑри 300 ытла ҫыравҫӑ биографийӗпе паллашма пулать. Кашни сӑмаха документ, сӑнӳкерчӗк е кӗнеке ҫирӗплетет. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗ паян хӑйӗн 75 ҫулхи юбилейне уявлать. Чӑваш литература тата искусство музейӗ, малтан вӑл ҫакӑн пек ятлӑ пулнӑ, 1940 ҫулхи юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче уҫӑлнӑ. Литература музейӗ, паллах, пирӗн чӑваш ҫыравҫисен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне ҫутатса парать. Эпир хамӑр музейра тӗрлӗ литературӑпа музыка каҫӗсем, сӑвӑ тата юбилей каҫӗсем ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне литература музейӗн ӗҫченӗсем час-часах лекцисемпе экскурсисем, куравсем ирттереҫҫӗ. Юбилей тӗлне те тӗп залта «Вӑхӑтсен ҫиппи татӑлми» ятлӑ курав ӗҫлеме тытӑнчӗ. Экспозицисенче музей кун-ҫулне сӑнама пулать. Уяв каҫне чылай хӑна пухӑнчӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев музея республика тӑрӑх йӗркеленӗ экскурси маршручӗн пункчӗ тупма палӑртнине пӗлтерчӗ. Паянхи кун Берлинра, Дубайра, Финляндинче, Пекинра уже пилӗк представительство уҫнӑ, пирӗн Ростуризм России уҫнӑ. Именно привлекать тӑвасшӑн ытти тӗнчерен туристсене Российӑна. Вот ҫав калаҫу тӑрӑх Шупашкар хулине эпир Чӑваш Республикине эпӗ халь презентовать туса ҫав мӗне системӑна кӗртесшӗн. Пурнӑҫ ҫӗнӗлле пурӑнма ыйтать. Ҫамрӑксене илӗртес тӗллевпе кунта литературӑпа театр флешмобӗ ирттерме пуҫланӑ. Кӑҫал Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем Нарспи поэма сыпӑкӗсенчен йӗркеленӗ постановка хатӗрленӗ. Лайӑх ҫурт кӗтнӗ хӑнасемпе ӑшӑнать. Литература музейӗнче те вӗсем час-часах йышлӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Апла пулсан унӑн малашлӑхӗ пысӑк. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.